Yɛn ɛ tin kɔn dɔ̱ŋ bia bä liɛŋ a tɛmɛ dɔ̱ŋ kän in video la tɛŋ kän yɛn ɛ liɛŋ kɛ wä video mi cɛ wä nhiam bä sometime thilɛ ran. Mä kän in ran jɛ live la bumɛ wä bi loc jɔw. Mɛn ruac ɛ thin ɛn walɛ. Pan cä bä raar kɛ tɛth lɔaac kɛ lar kɛ tɛth lɔaac kɛ kɔn ca kɔn rep kɛ mucɛ Kuoth Nhial. Rɛy duëël gatdä dan mi la lät kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär dämandan i̱ Mak Baŋot Gɔ̱k ca kɔn dap gat mi cɛ cɔl i̱ duŋ di̱i̱t Mak Baŋot Gɔ̱k. Cä ku wee mi cɛ kɔn ku dap gat kɔn ŋi̱c kɔn diaal a gɔaa ɣöö cäŋ nuɔrä dan mi ca gat ca dap. La ji̱ thiek ala ka jiɛc bi raan jiɛn kɛ ti̱i̱dɛ bi raan jiɛn kɛ kuändɛ bi raan jiɛn kɛ duundɛ min tekɛ jɛ. Bɛ wä la wee jiɛn puɔ̱nydɛ bɛ na bɛ gat ɛmɔ bɛ guil. Ci dho̱l ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ rɛl. Ala muc ɛmɛ ci ben kä kɔn ɛ tɛmɛ cɛ rɔɔdɛ rɛl mi cɛ bɛ ciöt kä kɔn diaal kɔn i̱ ti kɔn te kä media. An tɛkɛ nɛy ti cä ciötkiɛn cä kɛ mention nɛy ti kɔn te kä media cä wee kɔn nɛy ti kɔn te kä media ti la but kɛ wi̱i̱ kɔ ca do̱rnä. Guelnä gat ɛnan ci Kuoth a ka̱m kɔn guelnä jɛ. Dee kɔn tet kɔn mat denɛ tekɛ $10, dee kɔn tekɛ $2, denɛ tet kɔn mat kɔ banɛ gat ɛmɔ. Banɛ jɛ guil kä banɛ jɛ welcome to the new world. Min dɔ̱ŋ diɛn bɛ banɛ gua̱n banɛ nyuɔ̱th jɛ ɣöö jɛn a ram kɛl mi ci struggle ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl. Mi luni ɣöö banɛ nyuɔ̱th jɛ ɣöö lan an lät ɛ kɔn a lan mi gɔaa. Mi ci Kuoth malä cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl i̱ cuŋni tëë kɔn ɛ ca näk kä Pangak, ca näk kä Nasir, ca näk rɛy Lɔɔkä. Cɛ nyɔk mi cuɔlɛ jɛ today jɛ tekɛ ram kɛl mi ciek kɛ ram ɔ mi ci bä raar. Rɛy duëë ram kɛl mi la but cuŋä kɛ kɔn kɛɛl. A car mi gɔaa kä ŋäk ɣöö dee jɛ go̱r dee jɛ kap yɛ yɛn community kɔ bɛ kulɛ jɔɔc bia nyuɔ̱th jɛ ɣöö nhɔk yɛn mi lätdɛ. Nyuɔ̱th yɛ jɛ. Kɔn mi lät nɛy kä social media kɔn nɛy ti diaal ti ci rat dee diɛn cɛ riɛk cɛ jɛ gua̱n an tɛth thi̱n derɛ lia̱a̱ derɛ jɛ yɛ duundöör. Thilɛ kok mi go̱r nɛy mi bia nyɔk kɛ käm kɔ. Ala palä na la yɛn a lar bi Kuoth yɛ puɔth di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔ kä nhɔk nɛy yɛ kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ gaatkun. Ci nɛy rɔ volunteer kɛ kui̱ döör kɛ ɣöö di kɔ kɔn bakɛ lät kɛɛl. Lakin mi tɛkɛ mi ci Kuoth ɛ rɛm ni kɔn rɛyda. Ciekɛ min ci ben dhɔr gatdädan mi cɔal kɛ Mak Baŋot Gök. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn i̱ dee kɔn i̱ cɔal kɛ gua̱n ni gatdä kɛ man ni gatdä. Amäni way ni gatdä. Dee kɔn gatdä mɔ dee kɔn a guil kä diɛn a jɛ welcome ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö min ŋun Kuoth ɛ kɛ jɛ tɛkɛ reason. Cɛ gat kɛl kä gaat tëë kɔn dee ca waŋ kä Nasir cɛ col. Cɛ gat kɛl kä gaat tëë kɔn dee ca waŋ kä Pangak cɛ col. Cɛ gat kɛl kä gaat tëë kɔn tëë waŋkɛ dhɔran rɛy Lɔɔkä cɛ col. So Mak Baŋot Gök kɛnɛ man dhɔaarɛ ca kɔn no̱o̱ŋ mucɛ kɛn. Kä go̱o̱rɛ jɛ den jɛ nyuɔ̱th tɛ̈th lɔaac. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛ nɛ cä lat thiaŋ kä niɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Min tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kä Nuer community ɣöö mi tɛkɛ mi ca no̱o̱ŋ kɛ kɛ gua̱a̱thdɛ kä ŋi̱c kɛn ɛ ɣöö thol ɛ ka ku respond. Tɛkɛ gatdan kɛl mi ci ŋɔɔth ciɛ, ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ liŋ kɛ pɛth. Kä cɛ nhök mi di̱i̱t cɛ ka̱n ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdɛ cɛ tɛth thi̱n. Niɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ respond, go̱o̱rɛ jɛ wä ba lar yɛ cieŋ ci ciötdɛ ca mention, cɛ wä ca ciötdɛ mention. A ram kɛl kä kɔn bä kä kumɛ dan, ciɛ ram kɛl bä mi gui̱i̱ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Mi diɛɛr kɛ kui̱ döör, jɛn a gat kɛl, bä lan ni county in bɛ thi̱n. So dhol ɛmɛ, ciɛ ram ɛmɛ, ciɛ wur ɛmɛ, a gua̱n gatdä nɔmɔ, a gua̱n duŋ di̱i̱t, a la gua̱n len duŋ di̱i̱t ɛmɔ. Jiɛc ɛ dhɔr mi cal kɛ Ayöt, a la wec Both Diɛw. Ciɛ jɛn. So jɛn gat ɛmɔ, ciɛ wut ɛmɔ, ni thiaŋ ɛ dan ɛ cɛ liŋ ɛn wee jɛn ci gat ɛmɔ cɛ ben ci lɔcdɛ cɛ tɛth. So cɛ ŋä jiök käm ni ŋä detail, ɛn te bi ruac thok dan ɛ, ci yio̱w ti $50, cikɛ pɛn kä gua̱a̱th ɛn an a lath kɛ yio̱w thi̱n. Account ɛn an a lath kɛ yio̱w thi̱n. Tin guel kɛn i̱ duŋ di̱i̱t Mak Baŋot Gök. So cɛ kɔn ɛ walɛ, canɛ tekɛ yio̱w. Ya, sorry. La mɔc ŋä kɛ likes, la da ŋuɔ kɛ ŋa̱t kä. So la mɔc ŋä kɛ likes, and then bi peth bä kɛ kula busy. So ca gatdan ca guil ɛ dhol wec Both Diɛw, ciɛ wut wec Both Diɛw. Kɔn Nuɛri Both Diɛw, ca wä kɛ kɔn Nuɛri Both Diɛw. Mi luɔni wec jɛn ci waŋdɛ gaat Pul Wäär, ala county gaat Pul Wäär. Cɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kä cɛ gat ɛmɔ cɛ guil kä cɛ nhökdɛ cɛ nyuɔth duŋ di̱i̱t media. Kɛnɛ gatdɛ ni duŋ di̱i̱t Mak Baŋot Gök. So ci yio̱w tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop. Again, kä nɛy tëë kɔn dee ca cɔl ɛ Nuer.tv, ti kula ji̱ social media, ti la journalist ni ti nil kɛ lat kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ci ram kɛl bä cɛ respond. Ɛ cɛ detail bä cɛ kɛ naŋ. Anytime soon, bi ciötdɛ bä rɔ nyɔk kɛ ben nhial. Kä ram mi nan ci respond ɛ thar jiath gua̱ndɔɔŋ. Thar jiath gua̱ndɔɔŋ la thar jiath liec, thar cieŋɛ bä kɔn thi̱n ciëndan. Jɛn ram mɛ cɛ platform dɛ cɛ cɔl i̱ jiath liec. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn ɛ walɛ cɛ nyuɔ̱th kɔn i̱ puc i̱ ɣöö jɛn gɔaa bä na thi̱n. Jɛn ram mɛ number one kä nɛy tëë diaal tëë kɔn dee cɛ cɔl ɛn ɣöö jɛn banɛ gat ɛmɔ banɛ jɛ guil kɔn ji̱ media kɔ banɛ unity dan kulɛ nyuɔ̱th nɛy tëë diaal kɔn te kɔn kɛɛl kɛ kɛ. So ci thar jiath liec bä cɛ respond. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn ŋuɔ̱t nyin kɛ yiɛt kän kɛ ni cop mɔ kɛ cop bä receipt bɛ cia kä ŋä. Kä ba bɛ nyɔk kɛ mi la̱rä jɛ yɛ kä ŋa̱thɛ jɛ gɔaa puc i̱ ɣöö thar jiath liec bɛ respond. Gatdan ni John Kɔaŋ. La jadak ciötdɛ John Kɔaŋ. Min tekɛ platform min ca gɔrɛ kɛn kɛn nyiɛmanɛ kä mani. Ɛn ca gɔrɛ kɛn thar jiath liɛl. So kɛ nɛy ti cä mention thiaŋ cä kɛ cɔl ji̱ thar jiath liɛl cä kɛ jiɔ bia guäl nɛ duŋ di̱i̱t media. Kɛ ca duŋ di̱i̱t mak ba ŋuɔt gɔk ca daw. So ci thar jiath liɛl bä cɛ respond kɛ nɛy ti da̱r rɔ di̱t kɛ nɛy ti kɔn ci ben ŋuɔt kɔn kɛ mɛ wä kɔn nhiam. Yɛn nuɔri diaal te kɔn a guic yɛn a guanan te yɛn thi̱n nɛ mɛ jɛn a la no̱ŋ ɣöö jɛn bɛ cieŋ bɛ no̱ŋ kɛɛl. Kä la nyuɔth ɛ unity bä mi ruac kɔn nhɔk kɔn rɔ̱dan ɣöö banɛ lät kɔn banɛ kɛ la̱t canɛ bi lät ni lät jiäk kä lɔc kä rɔmɔ lät tɛth kä lɔc banɛ kɛ la̱t. Ɛn tämɛ la cärɛ kɛ mi ŋɔaŋ kɛ ni do̱r kä la cärɛ mi li̱m ni na ciɛ dɔ̱ŋ la cärɛ kɛ mi nɛ mɛ ɛ unity thil gua̱a̱th ma rɔ mat thi̱n ma rɔ mat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. So thiaŋ nɛy tiɛ kɔn dee cä mention te nɛy tin te nyimandan ni Ruth Nyalil te thi̱n ŋa̱c jɛ Ruth Nyalil ɛ jobless ciɛ kɛ nyandɔw. Rɛy wec ɛmɛ te nɛy thi̱n nyuɔ̱n ɛ baŋ thilɛ nɛy la̱t ciɛ jɛn. But kɛ ɣöö jɛn a gat kɛl mi ci guur bä mi te rɛy ko̱r ɛmɛ. Ala ɣöö jɛn ɛ math ba ciötdɛ ba yiëŋ nɔn nya Ruth Nyalil. Go̱rɛ yio̱k ku ti $10 ba kä guili Duŋdi̱t Media. Duŋdi̱t Media ca kɔn dap duŋdi̱t mak ba ŋot gɔk. So dhol ɛmɔ banɛ jɛ wä cɔl go̱rɛ man nya bo̱r jiö bä ɣöö jɛn bɛ yio̱k kɛ bɛ kɛ ŋuɔ̱n kɛ ɣöö jɛn dee dee mɛ bo̱r nɔmɔ. Jɛn dee dee mɛ bo̱r ca dee dee kɛl ɛ ya nä wal mec kä ŋa̱t kä. Mëë nakä kɛ 2025 dhɔr mi cuar kɛ Nasir. Ca ram kɛl cor thi̱n man nya bo̱r jiöni. Go̱o̱rɛ yio̱k ku ti $10. Ciötdu bɛ yi̱ŋ tɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ lazim. Bi te thi̱n kɔ ji̱n ɛ jɛn dee dun ɛmɔ. So go̱o̱rɛ yio̱k ku ji̱n man nya bo̱r jiö. Go̱o̱rɛ ram mi ciek ɛ cieŋ nɔa. Ram mi ciek ɛ cieŋ nɔa. Min ci rɔɔdɛ gɔ̱a̱r la naath wisdom ɛnan cɛ cɔl. Mun ni ɣöö ɛn puɔ̱nynɛ wisdom ɛnan tekɛ jɛ. Ciɛ wisdom bɛ ŋi̱eeni do̱r mi thiɛ naath. Ŋi̱i̱ do̱r ɛ te thi̱n i̱ wän mɔni do̱r pay dap. Cieŋ nɔa go̱o̱rɛ yio̱k ku ti $10. Ram mi ciek ɛ gua̱n nya bo̱r jiöni ni gat tuak. Ɛ lat diɛn ɛmɛ dha̱a̱t kɛn ɛ jɛn man nya bo̱r jiöni dee na cɔl ɛ kɛn. But kɛ ɣöö kän ca̱r ɛmɛ ŋa̱l ben ɛ kɛ kä cɛ ben kän nɔa do̱r TV. Gat tuak go̱o̱rɛ yio̱k ku ti $10. Yɛn ɛ ti̱ti̱ bia yi̱ŋ te rɛy bɔk ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn bia nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö mɛ la buɔ̱t kɛ mi kueth kɛ yɛn nuääri ci yɛn ɛ nuääri. Kɛ ɣöö yɛn ɛ ti̱ti̱ la da̱a̱k kɛ kɔn ɛ nɛy tin kɔn ɛ ca kɔ. Nɛy ti kɔn ti lo̱k kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn in do̱r nuääri bɛ jal kɛɛl. Ya. Nɛy ti kɔn ti lo̱k kɛ jɛ bi do̱r nuääri jal kɛɛl. Riet ala yɛn a lär nuääri kuɛ proof today. Nyuɔ̱thɛ jɛ kɛ. Nyuɔ̱thɛ jɛ nɛy tin kɔn tin kua kɔn disturb ɛ kɛn kä Nuer community. Ti la jiɛc jiök kɛ ba dɛn tɔ̱a̱ŋ jiök wä ri dhɔrun kä Pangak ciɛ ji̱n wä dhuaar ciɛ ji̱n wä lɔɔkä. Ba wur mi cal kɛ cieŋ nɔa jiök wec rɔɔdu wä ri ni kä Bentiu ciɛ ji̱n wä ji̱ käny. Nyandɔw pal wec rɔɔdu. Rɛy dhɔaar mi cal kɛ Pangak wec rɔɔdu ciɛ ji̱n nyɛ Pangak. Bi kɔn ɛ lar ni nɔw li̱w kɔn kɛ kui̱ dueer mi cal kɛ Nuäär. Ɛn ɣöö pär kɔn kɛ kui̱ dueer mi cal kɛ Nuäär banɛ nyuɔ̱th nɛ kɔn tin kɔn kuec kɛ jɛ gɔɔy dueer ɣöö yɛ leŋ banɛ nyuɔ̱th kɛ gat ɛmɛ. Mi ci dämandan ni mak ba ŋuɔt gök in wur kɛ kɔn kɛɛl cɛ tekɛ ram mi jal mi cɛ no̱o̱ŋ rɛydan kä kɛn kɔn i̱ dee kɔn pär kɛ kui̱ dueer ɛ math banɛ gat ɛmɔ banɛ jɛ kɛɛth. Kä banɛ jɛ receive kɛ tɛth lɔaac kɛ tet kɔn diaal. Thilɛ ram mi bi rɔɔdɛ luäär kä kɔn diaal ɛn ram mi thil la̱t ciɛ kɔn ɛ Ruth Nyalil bi nɛ go̱r tɛɛni kɔ. Bi nɛ kɛ go̱r cieŋ wa kɛ go̱r yɛ ŋän ma wa go̱r wä yio̱k rat dädiɛn kɛ thilɛ ŋä la̱t. Mäni Ruth Nyalil bi go̱r wä yio̱k rat dädiɛn bi ciöt te ni ɛn gua̱a̱th mɛ Nyalil tim riet dee dan ɛ ci lar. Riet dee dan ɛ ci lar. Tɛkɛ riet mi ci lar last year. Ciɛ lar ŋän mi wa ŋɔ kuɛn cäŋ kɛl ba bo̱r cär ba kuɛn yam. Cu jɛ dui̱r ji̱th riet ɛmɔ ciɛ ka̱n ɛ gɔ̱a̱r piny wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä cu jɛ guic yɛ kän Kuoth ɛ la rɛy bɔɔn tɛ̈r. Bo̱r cär riet dan ɛ ca kap kɛ ŋuɔ̱ŋdɛ kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ti ŋuan cɛ kɛ la̱t. Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ la̱t. Bo̱r cär täŋ ɛ dan ɛ ca kap. Mɛ ji̱n ba kuën yam kuëndu. Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ la̱t. Mɛ lar jɛ nɔ ɣöö din ɛ dan ɣöö cɛ gaat tëë kɔn dee ca na baŋ cɛ kɛ cɛ tha̱a̱ŋkiɛn cɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. An ŋot ɛ thi̱n ɛ täämɛ puɔ̱nynɛ bo̱r cär mɔ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ kɛn tëë pa̱a̱r in ti̱ti̱. Ruac ɛmɛ ba tiɛm ji̱ yɛn ɛ ti ciek kɛ nɛ ti ruac ɛ mention tɔ. Kɛ yɛn ɛ ti kɔn go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö bi ciötdun bɛ yi̱ŋ bo̱o̱th nhiam bi la community kɛɛliw. Yɛn Nuer community kɛɛliw ca kɔn nööŋ gat mi niɛw kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn raan bi tɛth lɔcdu bi ɛ nyuɔ̱th mak ba ŋuɔ̱t ɣöö mi lätdi nhaacɛ. Bi mak ɛ kulɛ ŋa̱c ciɛ jɛn. Nyuthni rɔɔdu mak ba ŋuɔ̱t ɣöö ɣän mi la li̱eŋä ti la latdi li̱eŋä kɛ. Kä mi li̱eŋä kɛ bi tɛth lɔcdu bi ɛ la̱r bi ɛ nyuɔ̱th jɛ kɛ ɣöö mi tɛkɛ muc mi ci Kuoth ɛ ko a palu nɔmɔ tɛkɛ gat mɔ. A palu ji̱n community a palu nɔmɔ. Riet la lar yɛn ɛ bi Kuoth yɛ poth Kuoth bɛ yɛ moc kɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Jɛ nɔŋ gat ɛmɔ kä kɔn ɛ walɛ. Mi luni ɣöö ji̱ ram mɔ mɔ guiy ŋä mɔ gua̱n an ti thi̱n mi la luni kɛn ti la lat kä social media guil mak ba ŋut gɔ. Lär Kuoth ca lɔc kɛ ɣöö ci palu ca an ca ri Kuoth Nhial. Cɛ ram mi raan cɛ ŋun ram mi cɛ col ni ram mi dan ni ca na ba. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɔ gat ɛmɛ cɛ ben kɛ right time kä kɔn kɔn ni dɛ kɔn cɔal kɛ naath. That's why ba raar kä social media kä go̱rɛ jɛ ɣöö la̱th jɛ banɛ jɛ la̱t. Banɛ jɛ la̱t kɔn Nuer community. Banɛ gat ɛmɔ banɛ jɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö yes. Ɛ ji̱n kuɛ kɛɛl rɛy kuɛɛni ti ca bol baŋ. Kä banɛ jɛ blessed. Banɛ gat ɛmɔ blessed cäŋ te gua̱n kɛ kuat ti ŋuan. Wän känɛ bä raar cu i̱ bi kui̱ liɛŋ kän mak ba ŋuɔ̱t ɛ yia telephone. A tɛth lɔaacdä. Kä nyuɔ̱th ni do̱ la̱t. Jiöön ni kɔn ɛ ɣöö kɔn. Ɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan nyuɔ̱th ta̱a̱dan ni kɔn te kɛl. Wow. Wow, thank you so much. Thank you so much, Garkuɔŋ. Thank you so much, Tut. Thank you, Tut Thɔŋ. Thank you so much, Garkuɔŋ. Cɛ $10 kɛ cɛ kɛ ŋun. Cɛ duŋ di̱t mak ba ŋot gök cɛ guil kɛ $10. Thank you so much, Garkuɔŋ. Ba ji̱ inbox la ciɛ ba ji̱ kam telephone na account la kɛ yio̱w a tɔ̱ la kɛ kɛ thi̱n. Thank you, Tut. Cɛ ram kɛl na mɔ ram kɛl kä Bor Cär. Aha. So ram kɛl kä Bor Cär kä county Akobo, county kɛl kä dhɔr mi cual kɛ Lɔw Nuɛr. Cɛ gaat Pul Wäär cɛ kä guɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱rɛ yɛ tämɛ ki counties da̱ŋ 14 ka piny. Counties da̱ŋ 14. Yɛn caap diaal ba yi cɔal kɛ counties kun. Mak ba ŋuɔ̱t gök ŋäthɛ gɔaa kä ŋäcni ɛ ɣöö ca mi lätdi ca nhɔk kä counties da̱ŋ rɛw ca nhɔk kä Ayod County kä nhakɛ jɛ kä Akobo County. Nɛy ti da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ tämɛ kɛn kɛ counties kɔn ti ca mi la̱t kɛ mak ba ŋuɔ̱t ca gɔ̱a̱r rɛy tɛk kädiɛn. Kä ca ŋa̱c ɣöö mak gɛr raan. Mak ca nhök nyuɔth ɛ counties da̱ŋ rɛw. An ŋa̱th ɛ tha̱a̱ŋ counties kɔ̱kiɛn bia bä raan pila kɔn ji̱ media. So nɛmɛ jɛn, ɛ jɛn mi nhiam kä jɛn ɛn luɔ̱c ɛ jɔw ɛ ɣöö jɛn ci nɛ kɔn da̱ŋ rɛw cikɛ respond. Gat kɛl kä counties Ayod. Ala Nuɔ̱ri Both Diɛw. Kɛ ram kɛl kä Akobo County, Green Town. So cikɛ respond. An ca gatdan ca guilɛ kɛn jɛn go̱r kɔn ɛn ɛmɔ. Ŋän bä ben kä min go̱rɛ ɣɔw bä com ni ji̱ dhɔaar mi cɔal kä Akobo County. Bä ben kä com go̱rɛ bä lar caap kɔn i̱ cɔal kɛ caap Lɔw kä kɛn diaal. Lɔw Nueer in general ci ma Akobo kä ruaadɛ. Gaat Bor Cäär tɛkɛ mi go̱rɛ bä lar yɛ. Min bä lar yɛ jɛ nɛn. Kɔn la da̱a̱ kun nɛy kä la nɛy da̱a̱ go̱rɛ wä kɔn cakɛ bi ruac kɔn nɛy ti kɔn te kä social media. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi lɔc kɛ jɛ la tha̱a̱ŋ nath a guic i̱ dɔ̱ŋ i̱ nhök ruac. Kän ɛn ma cɔal i̱ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ luɔc ɛ ji̱ raan ma cɔal i̱ ɣöö ŋäc i̱ mi näk naath. Ciɛ mi tɛkɛ mi nɛɛni mi ci do̱r ciɛ confuse. La go̱o̱rä ɣöö jɛn bi ruac thi̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ kuɛ akɛl mi dee liɛŋ. Min go̱o̱rä bä ruac thi̱n jɛn ɛn ciɛ maarɛ wec kɔkɛ. An kɔk nan kɔkɛ jɛ nhial nan ɛn te rɛy dhɔaar mi wec wä woc piny bɛ jiɛ ɔlɔŋ. Bɛ jiɛ kɛ jiɛ mi di̱i̱t bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ kä bi jiɛ dɛ bɛ bal kä kɔk kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ män. Kɔn manä gan bɛ bɛy ni kä kɔk kɔn manä gan. Manä gan kä rɛw. Manä gan ti cakɛ gɔaat kɛ cakɛ dap ti bi nhial ɛmɔ bi nyuɛɛrkiɛn bɛ kɛ jay. Manä gan tin dap kɛ gaat ɛ kɛn kɛ wuni ti kɔn bi wä tɛɛth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ciɛ jɛ bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ a jɛ reason la ruac kɛ kɔ. Nɛmɛ ca rial kä wur jäŋä, kä wur jäŋä. Cɛ do̱ran cɛ manydan cɛ kɔn jɔl kɛ mi cɛ ri̱i̱t. Cɛ kɛl kä ruaadɛ cɛ naŋ kä kɔn. Cɛ wee Nuäär nhɔk ko̱r kä Nuäär nhɔk kuän. Kä rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn thuun kɔn. Ciɛ ma ŋän mɛ mi go̱o̱rä bä la̱r yɛ tämɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Kɛn mɛ bo̱o̱th dhɔl te wa liak wa tuɔ̱ɔ̱mɛ kɛn. Kä yal kɛ ciöt Salva Kiir Mayardit cia ŋäc gɔaa ca kɛ cɔl. Kä min cɔal kɛ ni kä Jubɛ cikɛ cop kä Jubɛ rɛy Sudan ka kä Jubɛ tämɛ ca ba̱ny ni yɛ piny yɛn ka lɔɔkä tëë wal mɛy tëë kɔn tëë kɔn juɔy. Kɛ jɛ niɛŋ tëë di cɔal i̱ Tay Dɔɔr. La ɣöö Tay Dɔɔr kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gat Kɛ To̱l ciɛ kɛ kɛnɛ kɔn a ci duɔth. Kä ŋa̱r da̱a̱r rɛw tin kɔn ti ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn li̱w ni kɛn tëë nhɔk kɔn lia̱a̱diɛn. Ciɛ ŋäc ni a dhɔm a lia̱a̱diɛn kɛn di̱t da̱a̱r rɛw ti kɔn. Kɛ ɣöö kɛn kɛ di̱t ti ca dhɔr lɔɔkä ca ben wuɔth pi̱w kɛn ɔ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä thilɛ mi lelɛ kɛ kumɛ jäŋä. Wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk kɛnɛ Gat Kɛ To̱l ciɛk. Kɛ kɛn i̱ tin kɔn ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn cäŋ ca raan ca jɛ kɛ kuëth nya lɛw dee kä ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö jɛn mi ca kä ŋuɔ̱t thilɛ luaadädiɛn mi dee nyɔk kɛ mi dee naŋ li̱th. Ciɛ jɛn ɛn tämɛ kɛn cikɛ jiɛɛn kä min jakɛ ɣöö bikɛ jiɛɛn ciɛ ma a Kuoth wec lɔɔkä. A Kuoth wec lɔɔkä ɣöö dee kɛ ɣöö riet tëë diaal tëë kɔn ɛ ca la̱r kɛ la secretary tu kɛn mɛ bɛ ŋɔc ciɛ kɛ mɛ ŋɔak kɛ wut tɛtdä. Wut tɛtdä tämɛ ciɛ nyɔk kɛ mi nɛn yɛn ɛn nu kɛ rɛy jam. Ciɛ nyɔk kɛ nɛn tämɛ wur mi cɔal kɛ Wulony. Wulony ciɛ nyɔk kɛ nɛn. Ciɛ nyɔk nɛn tämɛ kap kɛ jɛ nhial ɛ ja̱a̱ŋ ciɛ kɛ ta̱a̱ wal mɛ yɛ dan ɛ tɛth nhiam mɛ jälɛ ka guɛlɛk. Mɛ bɛ rɛy lɔɔkä kɛ mɛ jälɛ ka guɛlɛk mɛ go̱r kä jɛ wä ba la kä ba gɔ̱a̱r kä warɛgak tɛ̈r. Kɛ ɣöö tin kɔn lat kɛ mi ci raan nɛn yuɔ̱th kä jɛ kɛn wur jäŋä la la̱th kɛ ni jɛ kä warɛgak tɛ̈r kɛ ɣöö bɛ tekɛ tɛ̈r kɛ nuɔ̱ɔ̱rä forever. Ciɛ nyɔk kɛ mi nɛn yɛnɛ kä ɣöö di kɛ ɣöö cɛ secret ja̱a̱ni cɛ bi reveal. Mëë cɛ bä raar kɛ jɛ cuɛ lar na ɣöö kɔn ma wä kɔn ɛn tämɛ ɣä banɛ kɛ wä näämä ni man pɛlɛɛk ni duany ni gaat kɛ ŋun ni thilɛ mi päl kɔn. Ɛn ɛmɔ ɛ secret mi dee jal kɛ bitdä kɛ ɣöö di kɛ wä te yɛn kɛ Kuoth kä näk kɛ yɛ baŋ yɛn do̱r mi cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱r cu wur mi cɔal kɛ Wulony cuɛ reveal. Cua liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱mä ni ji̱ kuɛ cam wa mëë cɛ riɛk cɛ nööŋ a jɛn ja Wulony kɛ cɛ kuɔny a walɛ ciɛ maari. The same kä mëë ci rɔɔdɛ bɛ lät kä yɛ cäŋ ɛ pan kä Wäl Nyääk. A riet ɛ dan ɛ lar kɛ wäl nyɛ cäŋ ɛ dan ɛ jɛn ɛ kual ɛ jiön kɛ wiarɛ ilɔkä. Kɛ ɣöö kä Lɔw mëë dan ɛ ca gaat jian tëë kɔn mɛ yakɛ näk kä Köpɛ. Kä ca kɛ näk dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Ca jɛ nyɔk kɛ mi go̱o̱r kä jɛ kɛn jɛ nu ki̱t ɛmɛn tämɛ kän kɛ rɔ diɛ rial kä wä dee tɛ gat jäŋɛ mi dee nyɔk kɛ naŋ rɛy lɔkä. Ca ku wä ji̱n wäl nyɛ yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱th dhɔl mi go̱o̱r yɛn ɛ wä ba yɛ ben confirm kä bia tekɛ guɔ̱r. A ba yɛ cɔl wä jɛn bia la nɛy di ba confirm kä kumɛ Jinub Sudan bia tekɛ ciöt kä Bilpam bia naŋ nɛ kun. Secretly lat kä jɛ secretly nɔmɔ. Cɛ jɛn cu wäl nyɛ bɛ tɔy pir idun cäŋ ɛ pan kɛ ɣöö di ko go̱o̱r ni ɣöö jɛn a kuoth ɛmɛ käm jɛ raar. Go̱r Kuoth ni ɣöö gaat ti kɔn in dee li̱w kɛ imal. Gaat ti kɔn in dee li̱w baaŋ, gaat ti kɔn in dee li̱w. Kua̱mɛ thilɛ kɛ mi dee kɛ nyuɔ̱th cikɛ bi li̱w. Ŋäc mɛ ba thi̱n jɛ nɛn. Mi cia ku ŋa̱c inɔ cäŋ a pan ko̱ kä nɛy ti kɔn te kä wa̱a̱ tämɛ cikɛ ŋa̱t nikun. Cikɛ ɛn mi nikun. Ba bä teni ka against you kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn bi kuän nɛɛni ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ mi̱eth bɛ la̱t. Ɛ kumɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi kuäärɛ bɛ te thi̱n. Ciɛ jɛn. Mi cia ku ŋa̱c mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn gaat ti kɔn in te kä wa̱a̱ dɛ ŋu mi liep yɛn ɛ te mɛ cia rɛ mät ciɛ mɔɔr kun fuli mɔ. Dee yɛn rɛ mat ciɛ mɔɔr kun kɔn te mɛ ciɛ ku jiɛn kä ŋa̱a̱ri. Kä mi naŋ kä ɛ du mäcni plus riet ɛ dan ɛ ca lat ɛ wur mi cɛ lat ɛ canɛ bi tekɛ ni̱n ɛn ɛ te mɛ. Riet ɛ dan ɛ lar ɛ kä mɛ dan ɛ wee yɛn ɛ tëë diaal tɛ kɔn ɛ cia ko̱r kɔn tɛɛr kɛ Riek Machar ni kɛ 2013. Ram mi ci rɔ dɛ mat thil pɛ today cäŋ ca jɛ lor ɛ kɛn kɛ raw ɛn ja̱a̱ŋ. Luɔr kä jɛ kɔ jɛn ben nɛy tëë kɔn nɛ kiɛn tëë kɔn dee ca näk kɛ ciöt a i̱ ɣöö bɛ kɛ wä cuɔr rɛy nɛn kiɛn. Mi ɣöö thok kɛ ci diɛn guut dee ɛŋu ɛ Blue House. Ciɛ ka̱c rɛy ɛmɔ ca la̱r kɛ mëëdan kä ɛn gua̱a̱r dee jɛn ɛ bi ɣɛ tɛ̈. Mäni ni ca kɛ cɔal kä Jup mɛ cikɛ bi luny raar kɛ mal kɛ gat da̱r rɛw. Tɛɛkɛ rɛw ti ca kɛ bi luny raar kɛ riet dee ca lat ɛ wäl nyääk pla du mäcni. Kɛ ɣöö wa̱a̱ di la a wa̱a̱ jɛn kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn ti la kua la ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö kɛn bikɛ wa̱a̱ dee ni SPLM-IO la pel kɛn la, dee ni SPLM-IG la pel kɛn nɛ kiɛn kua. A wa̱a̱ nɔ. Ciɛ jɛn mäc tëë kɔn tëë ca ka̱m gaat tëë kɔn kä ci gaat tëë kɔn cikɛ wä jiɛɛn tëë liŋ in a kä wäl nyääk. A jɛ reason an gaari an gaari cikɛ bi kään cakɛ bi yiɛn. A ɣän ni yɛn ti kɔn ca ba̱ny kä wa̱a̱t gaat lɔɔkä ti kɔn ca ba̱ny kä wa̱a̱t gaat cani. Ti thilɛ raan ciöt kä Bilpam tin dee na baŋ kɛ go̱r kä ɣöö cuɔl kä gaat Köpɛ kɛnɛ gaat Pajuɔt. Ciɛ ma kuɛɛr run woc. Woc rɔ̱dun kä gɛɛt kä wa̱a̱t cuarɛ gɛɛt wäl lɛ nyɔk mɛ rɔm yɛn thi̱n baŋ Köpɛ bia bä li̱w kärɔ̱. Ci nɛ yɛ go̱r ɣöö bia röm ala yɛn. Ci nɛ yɛ go̱r ɣöö bia röm ala yɛn ca liŋ ci ti te kä wal gak ca rɔ mat kä wa̱a̱t. Mi ca rɔ ku mat kä wa̱a̱t la ɣöö jɛn kuël lua̱a̱ni mi nan kɔn wa̱a̱t la cɛl kɛ jɛ kuël lua̱a̱ni jɛn gua̱a̱m bia rɔ wä tim thi̱n lɔw. Bia rɔ wä näk bia rɔ kulɛ näk kɛ ŋa. Cia cuŋ ŋa̱cni gɔaa tämɛ ma bo̱rɛ mëë cɔɔl cɛ cäŋ ɛ dat ɛ jɛ riet mɛ tämɛ cäŋ lar kɛ yɛ ciɛ jɛn dɔ̱ŋ cɔal kɛ näk kɛ te ɣɔw kɛ duɔl ma duɔl kɛ. Ɛn duɔl tëë diaal ɛ kɔn liŋ yɛn kɛ dee cɔl in siasin thilɛ mi go̱o̱r dee ni thi̱n ka̱n dee ni cɔɔl. An ca cɔl kɛ duŋ kä ɣä te ɣɔw kɛ mal. Cɔal kɛ jɛ kɛ ɣä jɛn ci kɛn mëëdan ɛ dee lat kɛ tɛ̈ ca ben ca bɛ tɔ̱ piny ɛ kɛn pla ɣä ca mäc ca kɛ bɛ naŋ kä kɛ. A jɛn cɔal kɛ ni kɛ. A tämɛ yɛn gaat tɔ̱ kuɛ a lia̱a̱ kuɛ a liep tɔ̱ kä wa̱a̱t kuɛ yɛn a lɛ liep kɛ ciön ŋa. Ɛ thil päm bi yɛn naŋ kä Warap ciɛ bɛ yɛn naŋ wen ciɛ mamɛ ciɛ a ku miɛrä. Ɛ ɣän yɛn gaat ti kɔn ɛ nen kä wa̱a̱t. Wa̱a̱t a ku duɛ baaŋ. Patuut. Patuut yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ yɛn ɛ gar kɛ tuut cɛ ca ba̱ny wa̱a̱t. Cuarɛ gaat lɔɔkä lɛ na kɛ baŋ. Thil ram bi luny kä yɛ ca bänydun däär nɔmɔ ɛn ta̱a̱. Ɛŋu cia ku go̱o̱rä wä bia rɔ ku nyɔk man mi ci kuoth ɛ ku nöŋ mec ti kɔn kɛ dɛy ti kɔn. Ɛŋu cia lɛ go̱o̱rä bia ja̱a̱ŋ wä näk ɔ. Yɛn wiaa Bor, Bor ja wanɛ mɔ, Bor gɔaa kɛ yɛn tämɛ wiaa Bor. Ɛŋu cia jɔl kɛ ci kun bia wä Bor ɛ cia mar bi yɛn gaat tɛ wal mec bia kɛ wä col. Ɛŋu cia gaat tɛ wal mec wä col Bor ɔ. Ma go̱o̱r yɛn wä bia rɔ bɛ näk kɛ baŋ alɔ wä bi wä jäŋ ɛ to̱k kulɛ dɔl. Ɛŋu cia wä Bor ɔ. Mi cia rɔ cu käp tämɛ yɛn diaal kɛɛl ɛn kɔakun diaal kɔn tekɛ yɛ. Ti tekɛ a i̱ ɣöö kɛn tin diaal kɔn tekɛ yɛn gaat kɔn ci Kuoth kɛ ba kam yɛ. Ti ca nöŋ yɛ ɛ Kuoth kɛ nöŋ Kuoth ni kɛ yɛ. Mi cia yɔ jiɛn cia wä Bor cia kɛ wä näk kɛ Bor kɔn cia ma ci lɔcdɛ dee yɔ gɔaa kɔn män wär te ya gaat kɛ thuk wal mä yinu. Ci lɔcdɛ dee yɔ gɔaa. A ka̱ny ni yɛ raar wiaa Bor wiaa waŋä tëëkiɛn kɛ Bor cia ma. Wiaa waŋä tëëkiɛn. Kä mɛ ci jɛpɛ wɛɛ ram ɔ. Jɛpɛ mɛ cɛ wɛɛ ram ni gɔaa kɛ kä mɔ. Bɛ kɛ cu ŋa̱a̱ kui̱ ri nɛn bɛ kɛ nyɔk ŋäc yɛ wanɛ mɛ cia ma cia nɛmɛ dee yɔ lat ɛ jɔc. Dee gɔaa na bia rɔ bɛ näk kɛ rɔɔdun ɛŋa mɛ käm yɛn ɛ raar. Kä gaatkun diaal kɔn go̱o̱r yɛn wä ba lony ka Jubɛ. Mi wiaa kɔn na bä kɛ nɛy ti kɔn bianä a kathar dun ɛ ŋa̱t ɛ population ni mɔ kua reduce yɛn nuɔri yɛn kärɔ. Ciɛ ma go̱rɛ jɛ wä dee yɛn a ku liŋ anamɛ. Lɔw. Go̱o̱rɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ tekä yɛ yɛn gaat kɔn ca thiath kɛ ciöt Salva Kiir Mayardit. Nɛy ti kɔn ca ba̱ny kä wa̱a̱ dee ɣöö jɛn a bia ben nyieny tɛk kɛ ɣa̱c ɣöö bia woc rɛy lɔkä ɣa̱c ɣöö cɛ nyan kɛ wuɔyä. Kä ɣa̱c ɣöö cɛ nyan kɛ dääk piny. Mi wuɔc lɔcdun dɔ̱ŋ bia party ɣa̱c ɣöö nani bɛ duɔ̱p kä Junub cɛ nyan. Bɛ thuni yɛ la ɣöö jɛn bɛ thuni yɛ baŋ kä run bɛ wä luny jɛ wä la dɔɔr kä yɛ. Ɛ ɣöö ni yɛn gaat lɔkä te rɔ buɔr cakɛ kɛ yɛ ka̱n tämɛ ɣööŋ duɔ̱ɔ̱pdun kɛ wä ca tɔt. Thilɛ nya bi tuni ba yɛ wä jɔc ɛ kɛn. Ciɛ ma mi cia dhɔr ja̱a̱n wä waŋ tämɛ dee nɛ nhɔk lɔŋ cɛ wä yɛn waŋ ni pok tap. Dee nɛ nhɔk nhɔk di lɔŋ kɔn ma nuɔri. Kä jɛn dee nyuɔth na mɔ kä jɛn i̱ gal cia lo̱o̱m in te yɛ. Dee yɛ bɛ nyɔt dee wur jäŋä ciɛ ma wur jäŋä mi thuk ni yɛ bɛ yɛ thuk kɛ tɔt mi bɛ ben bɛ tha̱a̱ŋ nɛn kun kɔn gaat kun kɔn cia dap bɛ tɔni. Bɛ kɛ bɛ nyɔk kɛ mi ŋut kɛ. Ɛn nɔmɔ ciaŋ wä kulɛ la̱t tämɛ ɛ tɛt in diɛn nɔmɔ tämɛ kuɛl ɛ la̱t kärɔɔdun kärɔɔdun yɛ nuɔri. So yɛ lɔw bi jɔni yɛ miɛrɛ. Cuarɛ mi nan ites mi te wanɛ ma cuarɛ jɛ lɛ Jacob Pɛn guäthdɛ la wä bia ja̱a̱ŋ bia kɛ moc kɛ pursa. Cuarɛ ja̱a̱ŋ lɛ nyɔk kɛ mi ku yɛn kɛ guɔ la wä jɛn bia kɛ jakä bikɛ la nɛy ti bikɛ kulɛ bikɛn mi lät kɛn ɛ ciɛ ma bɛ kulɛ pɛn guäthdɛ. Kuɛ a jiɛɛn wiaa kɛ wiaa bo̱o̱r. Matdɛ rɔɔdun yɛn diaal bia cu wä bia wä bo̱o̱r. SPLM IO cia bi luɔ̱ŋ kɛ juɔc piny. Cia bi juɔc piny kä wa̱a̱. Kä cia bi juɔc piny rɛy lɔɔkä mi naan. Bɛ te thi̱n. Wanɛ diaal kɔn te thi̱n SPLM IO bɛ te thi̱n. So ko̱r a lɛl a wä wärɛ ja̱a̱n cuɔr lɛ nhɔn a bɛ ko̱r la bä rɛy gaankun ciaŋ in nuɔri. Ŋu cia ko̱r lɛ wä tɛ̈r rol ja̱a̱n mɔ. Bia ko̱r tɛ̈r rɛy dhɔr, rɛy dhɔrikun ca dhɔrkun ca kɛ cua̱th ca duel gɔ̱rä gaankun cua̱th tɔt gaatkun raar tɔ̱ni. Bia la ma̱a̱n wä ni run bi lia̱a̱ la wä te rɛydun. Pursa mɛ bia kulɛ jak kɛ wä bɛ thil gua̱a̱dɛ kɛ inyini yɛn kärɔ. So ruac mɛ jɛn an go̱rä dee tɛmɛ yɛ lɔw. Nhial nan kɔk ŋän mɛ cɛ yɛ nɛn pan a jɛ mɛ cia kiɛt ca ŋa̱c ɛ gɔaa wä cɛ jiääk. An ciɛ ma̱a̱r mi wä wä pɛn thi̱n mi tekɛ yɛ ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa wä bä wä thil mi cual lɔw nuɛɛr. Ŋa̱c ɛ jɛ bä wä thil lɔw nuɛɛr. An na ba tɛth lɔc kä wur jäŋä kɛnɛ lɔw weu. Kä bɛ la bɛc lɔc kɔ kɔn gaat kɔn cual kä gaat lɔkä. Bɛ la bɛc lɔc kɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ko liɛn an mi ben kä yɛ. Bɛ gua̱th diaal bɛ ti diaal leny kɛ jiä. Bɛ leny bɛ kɛ leny mɛn ti wal mec. Wal mec cia kɛ nɛn kɛn lɔw diaal nɛy diaal lɛ kɔn nɛ ca nɛ wur jäŋ thil an pa̱a̱r kɛ. Kä mɛ ca pa̱a̱r kɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ te yɛn thi̱n yɛn nɛy ti ca kulɛ kuɔth ti walɛ. Ŋa̱c kɛ jɛ kuɛ a kɛl bi duɔth bɛ tɔ ci li̱w rɛ bɛ kɛ cuɔl ciɛ ma. Kuɛ a miɛr. Dakä jɛ ko̱r ɛmɔ tekɛ jɛ mɔ la wä jɛn. Mɛ rɛ mɛ ikun cuɔk nhial wiakä. Ci la dee tɛth kä mi ci la lat kä wurur. Kä wurur jɛ nan ca la nhiam kɛ ni te ɣɔw kɛ ŋa̱t kä gat di nay kɛ kä. Mi te rɛy dun a ca lɛ wä riaw kɛn wuni ja̱a̱n. A ba yɛ kuɔny nyɔk kam ba yɛ use la wä jɛn ba wä tuɔɔn wä dhɔrun jɛn ni. Tɛm mi lat kɛn jɛ thi̱n. Jɛn go̱r kɛn mɛ thil ma dadiɛn. Go̱r kɛn wä jɛ nuɔr mi wä wä rom kä ruadɛ. Bikɛ cu nyuɔr bikɛ la free. Ciɛ ma lɔcdɛ go̱r wä den a wä buɔr. Lɔcdɛ go̱r na buɔr ciɛ ma yɛn lɔw. Ŋä nyan dɔɔmɛ lɔcdɛ go̱r wä den a wä buɔr. A cäŋ wiaa pek kä pok tap anan wec gua̱a̱r. Mi cia cuath pok tap anan tämɛ yɛn lɔw kɛ gaat pul wäär. A cia gaat tëë wal mec tëë kɔn dee ca näk kɛ näk ɛ dan cia kɛ cuɔl. Dee ja̱ŋ a ŋa̱c i̱ ɣöö yɛn i̱ ca yɛ lät kä mi jiääk. Lakin mi wiaa wä yiëth kärɔɔdun. Bɛ jiääk. So nɛmɛ jɛ nan dee go̱r dee cuɔm yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ lɔw nuɛɛr. Kä dee mat kä riet nan in go̱r a bä lar yɛ today. Yɛn nɛy diaal kɔn lɛ yɛn a go̱r kä social media cä lɛw dan kä social media kɔ. Thilɛ mi di̱t mi lat kɛ lɔŋ mi wä ni kä cu nyin politic ti kɔn lat kɛ rɔ yɛn kä Jubɛ. Wec ni kä kɛ waŋdan thilɛ wä election mɔ na thil riet la lar kɛ yɛ nya lil ka inaŋ yɛ kɛ rɔ kɛɛl. Ci na wi̱diɛn dee bakɛ mi thil luɔt thilɛ luɔt mi na. Nɛy ti kɔn nɛy ti go̱r kɛ ni yio̱w kɛn wä ba yio̱w ba kɛ release ba kam kɛ wa kam kɛ bikɛ bä nyuurɛ ti liŋ ti ɣɔw kɛ ɣöö. Gal ca lat kɛ election go̱r kɛ ni yio̱w kɛn cikɛ la bankrupt South Sudan ti thil yio̱w. Thilɛ election mɔ na thin ɛ kay. Cäŋ mɛn yɛn a te ɣɔw kɛ mi cɔal kɛ SPLM IO party mi ci SPLM cɔal IO party mi bɛ raar kä Par Kuol wa. Par Kuol ya dee juɔyɛ wan yilɛ Salva. Wee ni kɛn Par Kuol na thilɛ mi go̱o̱r a bä lat tin ko̱ti diaal kɔn kɛ ka̱a̱cni. The more general kä social media kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ŋäc kɔn thuɔ̱k. La kaw a buɔ̱m a tet kä la kaw ku continue. Cam kɛ nyin kɛn kɛn cikɛ pel. Ti diaal kɔn tekɛ Jubɛ nyin kɛn diaal cikɛ pel. Thilɛ mi wee nhiam kä thilɛ mi wee nhiam kä thilɛ mi luny piny bikɛ te ni cikɛ ga̱k ni wanɔ. So nɛmɛ jɛn an go̱rɛ bä lar thi̱n ɣöö nyin politik ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ŋän ɛmɔ. No, bä biɛt in tämɛ thil mɛ go̱rɛ bä lar thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ŋän bä rɔɔdä kuɔ ga̱raar yɛn i̱ ti kɔn la yɛn a guiy gua̱a̱mɛ. Ja Nyapal jiak malɛ, malɛ gɔaa malɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä rɔɔdä ga̱raar kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋä raar ɛnɔ mɔ. Ci rɔɔdɛ tɛth kɛn i̱ tin kɔn ɛ ci respond kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ba gatdiɛn ba jɛ kuilɛ kɛn. Ci counties kɔn da̱rɛ cikɛ mi ca lat cikɛ respond kä ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi ci ɣal i̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal nyuɔ̱th in dhɔwdun mak ba ŋuɔ̱t gɔ̱k. Gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö tiɛm kɛ raan duɔ̱ɔ̱r kɛn kɔn thiec. Lakin ca car kä ca guiy puc ɣöö ɛmɛ go̱r celebration. Go̱rɛ celebration kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Go̱rɛ celebration kä kɔn go̱rɛ nyuɔ̱th nhök. Banɛ nyuɔ̱th rɔ̱dan ɣöö puc ɣöö ŋa̱a̱t kɔn ti ca sacrifice ca lat ɛ kɛn. Yes, ci kɔn nhɔk ni kä kɛ lɛc kɔn. Mi tɛkɛ mi gɔaa mi ci thuɔɔk kä raan ba celebrate nɛy diaal. An banɛ Kuoth jɔɔc, hallelujah. Kɔn nɔmɔ cuɔ̱ŋ kɛl mi ca nuɔ̱ŋ ɛ mak ba ŋot gɔk cɛ nuɔ̱ŋ ni jɛ rɔɔdɛ cuɔ̱ŋdan kɔn nuɔ̱ɔ̱dɛ. Yeah, thank you so much. We love you too. Nɔk yɛ, nɔk nɛ yɛ ba. So jɛn nanɔ bɛ kä ŋa̱raar kɛ car mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mi gɛr ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Man mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gat wec, man mi gɔaa ci bath ɛlɔ̱ŋ. Man diɛ lɔ̱ŋ gat wec dɛɛŋ ci nɛr kɛ man diɛ bath ci bath ba mi di̱i̱t. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔnɔ jɛn bɛ kä ŋa̱raar ɣöö gua̱a̱r mi wi̱i̱ ŋä thi̱n ɔ nyuɔ̱n ni nhökdu mak ba ŋot gɔk. Nyuɔ̱n ni ɛ dämandan kä gatdan ni mak ba ŋot gɔk. Ɛn ci kɔn dap gat mi cɔl kɛ duŋdi̱t mak ba ŋot gɔk. Wow, ciöt ma ŋa̱c jɛ lɔ. Duŋdi̱t mak ba ŋot gɔk, ala duŋdi̱t mi diaal ca nyier kɛ nyier jiɛ wur jäŋ. Kɛ cɛ nyier tamam jiɛ, thank you so much, gat kɔm ca ŋa̱c $10 ku ba jɛ kam ŋa̱t kam ba kɛ la̱thin. Ci rɔɔdɛ mat, ɛ tämɛ Akobo County kɛnɛ Ayod County. Ayod County, tämɛ tha̱a̱ŋ county ni kɔ̱kiɛn go̱o̱rä nyin kun. Bia nyuth nhökdun nyuth. So ca mak ba ŋot gɔk ca nhɔk kä Akobo County. Kä ca ŋa̱c ɛ kɛn wä gatdiɛn ni kä nuɔ̱ɔ̱ri mi lät kɛ kä. So kä ci jiɔ Ayod bä, ci kɛn a lar nuɔ̱ɔ̱ri bo̱o̱th diɛw. A lar kɛn wä kɛn dee nak kɛn a rar kɛn ca duŋdi̱t mak ba ŋot gɔk bä ca moc kɛ yot $50 kɛn. Yeah. Ayod County, ci yot tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ ŋun. Thank you so much, guys. Bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Bä ŋot kɛ mɛ bä lat ni fundraising mɛ bä lat. Irun bä rɛ nyɔk kɛ lo̱c jɔw. Bä ben kä yɛ. Mi wɛ te kɛ ram mi wä duundɛ wä cop. Mi wä ŋɔ inbox kä tɛmɛ wa wä thuɔk kɛ riw nɛn diaal bä ci kɛ rɔ a lar kä ŋa̱t kä. Wɛ te ram mi wä ŋɔ inbox yɔ bä ben kä yɛ run kɛ bä yɛ bä lar wɛ ɛ pek mi ni̱n di ca ni jɛ wä. Thank you so much. A Kuoth malä te kɛɛl yɛ. Bye for now.